Dapkim takhia Zomi mipihte i omna ciatah damtek dingin hong lamen ing. Zoland Voice TV le Public Voice TV paninah thutangkona pawlkhat hong nei nuam ing. Kei ka min Na Lian hinah tuni April kha ni 8 ni news tuamtuam le theih dinginah a kisam thu tuamtuamte tangkona hong nei nuam ing. News khatna ah ukna buluh ngongtat galkapte thu bawl theih nadinginah hanciamna khat ahi Burma Act cih American Outlook tawh ah April kha ni 6 ni inah thukimna nei uh hi. Hih thukhun thukimna kibawlta ahih manin 2021 kum ukna buluh ngongtat gamtatna tuamtuam tawh mipi 1700 val bang that inah luhkhonyi tuamtuam a palsat ngongtat galkapte mawhpuakna lian mahmah nei uh hi cih theihsakna khat zong ci inah Outlook tawh naingan yi committee ukatha Gregory W Meeks in tangkona nei hi. Hih thukhun thak hangin ukna buluhte phih-a piakna khauh semsem ding banah galkap ukna buluhte kiu tuamtuam pan thuzawh nading lampi khat kihong semsem ding hi ci hi. News nihna ah Rakhine gam sung ULA AA makaihna ahi ki-ukna le thukhun vaite tawh kisai galkapte lampi tuamtuam zangin hong nawngkaisak uh ahih manin maitang si-in kikapna om kikkik thei ding hi ci-in ULA AA te inah April kha ni 5 ni-in a nihveina tadinsa shinlin puai ah Khaitu Kha in gen hi. Ama genna ah thukhen zum omna munte ah ukna buluh galkapte paisuk paito ULA thukhen zum ah thubawlte sam uh in ukna buluh thukhen zum bekah thubawl thei ding ULA thukhen zumte ah thubawl na neite upadi zui-in thu kibawl kik ding cih bangin mipite tobawl uh hi. 2021 a kipan 2022 March kha dong thukhen zum ah thu kibawl 5683 bang om a, tua lakah thuvai buai 2926 bang kilemtuah khin zo hi ci hi. News thumna ah a beisa April kha ni 5 ni-in mipi galkap ahi PDF Zoland-te in Tedim sangpi huang sunga phualsat ukna buluh galkap palikte a omna tawh a kinai pen mun le sang naupangte sangsiate a sukha lo dingin bom nih vei kigingsak hi ci-in tangkona nei uh hi. Sang huang sunga phualsat palik galkapte le zingsang lam van puak den galkapte busim ding gelna nei hi. Himah taleh galkapte van puak hun zekai le tan 10 lai phi ding sang naupangte siate tunhun tawh kituak ahih manin busim ding gelna kikhawl kik inah Myanmar gam mun tuamtuam a om sang innte ah palik galkapte giahphual satin mun la uh ahih manin mipi galkap PDF te inah va busim zelzel uh hi. News lina ah KNU Kawthuli leitang huam sungah March kha sung bekbek in ukna buluh ngongtat galkapte le KNLA te kikal kikapna nisim phial in om a, kal kikapna a kisim thei 511 vei bang pha ding hi ci-in KNU in tangkona nei hi. Hih hun sungah ukna buluh galkapte le a kipawlpih BGF lam paninah 429 bang si uh hi. Mi 260 val bang liam uh hi ci-in tua banah ukna buluhte mawtaw 35 bang kisusia hi ci-in tangkona nei hi. A diakin Tatmaha chauh huam sungah kal kikapna nasia phadiak hi ci-in vaipuak nei Padu Sawtani in gen hi. Tatmaha chauh sung bekbekah a si a liam mi 100 val bang om banah Mawkhi sakhan zong kia hi. Thauvui thautang kingah zong tam mahmah banah hih galkapte pen nidang bang na inah thahat nawn lo inah thanem mahmah ta hi ci hi. News ngana ah ukna buluh ngongtat galkapte sumzonna khat ahi Myanmar bia pen mipite in hanciam takinah kinawlkhin a 50 ya khainung bang kikhawng nawn lo hi ci hi. 2021 gam kikhel khit a kipan Japan company Kirin tawh a kipawl khit uh Myanmar gam sunga bia market pen 80 ya khainung bang mun a la zosa uh ahi hi. Galkap ukna buluhna om khit a kipaninah kilumlet ta hi ci-inah NUG tanupi khat ahi U Tin Thun Nai in gen hi. Ama genna ah amau sunzomna lian pen ahi upai MEC bangah summan a piak zawh loh uh kha 6 bang pha khin ta hi ci-in gen hi. Galkapte Note ukna buluh 2020 kumin bia zuak man US dollar million 11 bang kingah hi a, 2021 khit a kipan US dollar 5.4 million ciang dong a kiasuk hi ci hi. News gukna, Myanmar gam ah galkap ukna buluhna om khit journalist kiman mi 135 bang om khin a, March kha sung bekbek in ah journalist mi guk bang thukhen zum panin ah thongkia dingin thukhensatna thuak uh hi ci-in Journalist Information Myanmar te in ah gen hi. Hih sungah Kamayut Media, Mizzima Media, Thandaw Sen panin ah journalist te kihel uh hi. A tamzaw pen နိုင်ငံတော် ဆူပူအောင်လှုံ့ဆော်မှု ပုဒ်မ 505 ကကြီး, အကြည်ညိုပျက်စေမှု ပုဒ်မ 124 cih bangin paulap tawh thukhen a, kum 1 le a langpan kum 11 ciang bang thongkia dingin ah thukhenna om hi. Thukhenna sem kawmin a si mi thum bang om khin hi. Journalist kiman khate thong sungah nakpi takin simmawh bawlna thuak hi ci-in ah DVB journalist suakta kik khat in ah genkhia hi. News sagihna, ZFU PDF Zoland le Karenni State Consultative Council, KSCC te holimkhopna a beisa April kha ni 6 ni in ah kinei thei hi ci-in ah ZFU in tangkona nei uh hi. Federal Democracy ading hanciamna, NUCC, NUG, CRPH tawh kizopna le ki-ukna tawh kisai thute ah Karenni gam sungah om thautawi kipawlna ngate sepkhop ziate kikupkhopna om thei hi ci-in tangkona sungah kihel hi. ZFU le KSCC te unau lungsim pua in ah kimukhawm zelin galvai le palik vaite a kipan gamvai thukhun bawlna tuamtuamte kikumkhawm in kihuh ding, thanemna le thakhauhnate a om bangbang in ah kipuakpih in kipanpih ding cih thukimna kinei hi. News giatna ah Zogam Falam gamhuam Rihkhawdal ah a beisa in milip 5200 bang om hi a, ukna buluhte mipi galkapte kikapna om khit March kha a kipan CHRO te sayin lakna ah 2021 February kha ni 1 ni a kipan 2022 March kha ciang Zogam leilu leitaw ah galtai kigawm teng khat val bang om khin hi ci uh hi. A dang teng ahih leh India gam Mizoram huam sunga galtai khia uh hi ci-in gen uh hi. News kuana ah tulaitak Myanmar gam ukna buluh galkap khut sunga om galvanleng nam tuamtuamte tawh CDM lutte pahtawina NUG in a mengsa khat tho uh hi. Mipite neihsa lamsa inn le lo vanleng tawh kapin dona pan a siacip dingin a suksiat zaw le Myanmar sum teng 6000 cih bangin pahtawina piak ding kihel hi. Situ lawngkhante susia, thaubawlna munte susia, tengkate susia ahi zongin tua galvan teng tawh CDM lutte Myanmar sum teng 2000 cih bang piak ding NUG in a khensat uh ahi hi. News 10na ah Spring Revolution kum 1 sung ukna buluh ngongtatte le dona ngongtatte le dona federal democracy ngah nading hanciamna tawh Karenni thautawi galhang mi 101 in hong nusia khin hi ci-in Karenni Pyithu Aung PKPF in April kha ni 3 ni in ah tangkokhia uh hi. Hih kipiakkhiatna lakah KNDF, Karenni Tatmadaw, KA, Dimosu, Loikaw, Phekhong, Mube myone, Bulphuh PDF pan Karenni Pyithu Kakwai Tat, KPDF, Karenni Democratic Tat-U, KDF, Karenni Generation Z, KGZ, Fight for Justice, JPDF kipawlnate pan hi ci hi. Hih kum 1 kido sung ngongtat galkapte in vanleng zangin 108 vei bang hong kap a, mipi neihsa inn 889 bang kisia hi ci-in PKPF te tangkona ah kihel hi. News 11na ah gam sungah gamdang sum lut khempeuh ni 1 sung license nei bante kiangah zuak kik pah dingin April ni 4 ni in ah tangko uh hi. Ukna buluh kumpite in sipuai pinyashin khat genna ah ukna buluhte kiangah gamdang sum tawm semsem cih kilang a, hih dan ahih leh dollar zuak, dollar lei pen mongkhu zikuat hong om kik ding banah van man khang semsem le Myanmar sum kiam semsem ding hi ci ama muhna gen hi. Central Bank in sumkhek man 1700 le 1780 tawh a ciangtan hangin a pualam market sungah 2000 val tawh kilei kizuak veve hi ci uh hi. Ukna buluhte le Central Bank i khentatna in Myanmar gam sumzon sumzuakna suksiat semsem sak ding hi ci-in encik pawl in gen uh hi. News 13na. Rakhine gam Rohingya te tungah Myanmar galkapte ngongtatna tawh kisai tetti a kisap le thuman thutak ading kipawlkhawm ding hi ci-in Rakhine gamah vaipuak a la ngei CDM lut Buci Ngi Myo Tet in April kha ni 3 ni-in ah RFA a genna ah, ama genna ah Rohingya te tungah ngongtatna le tu laitak a Spring Revolution a ngongtatte kibang sitset hi ci-in gen hi. Tuni Public Voice TV le Zoland Voice TV panin ah kong zaksak ding uh tua teng hi inteh, mai kal ah kimu kik ni. I omna ciat ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.